Пӗтӗм Раҫҫейри хӳтӗлев тата спорт уйӑхлӑхӗ пуҫланчӗ. Ӑна ҫамрӑксене ҫарпа патриотизм воспитанийӗ парас, спорта явӑҫтарас, ҫитӗнекен ӑрӑва ҫара кайма хатӗрлес тӗллевпе йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫал уйӑхлӑха Аслӑ Ҫӗнтерӳ пулнӑранпа 75 ҫул ҫитнине халалланӑ. Пирӗн республикӑра та ҫамрӑксем ҫак мероприятисене хастар хутшӑнаҫҫӗ. Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑх керменӗнче кадетсем ретӗн-ретӗн тӑрса маршпа утаҫҫӗ, хӑйсен ӑсталӑхӗпе паллаштараҫҫӗ. Ҫак уйӑхлӑхра спортпа туслӑ, ҫар пурнӑҫӗпе кӑсӑкланакан яшсемпе хӗрсем хӑйсене тӗрлӗ енлӗн кӑтартма пултарӗҫ. Салтака кайма хатӗрленекен каччӑсем пӑшалтан персе, йӗлтӗрпе чупса, ҫарпа патриот клубӗсен тата кадет класӗсен слетне хутшӑнса ӑсталӑхне ӳстерӗҫ, спортпа туслашӗҫ. Пирӗн ачасем кун пек конкурссенче, праздниксенче участвовать тусан, вӗсем ӑнланса ҫитеҫҫӗ. Вӗсем истори хатне манса хӑвармаҫҫӗ. Мӗн япали ҫав вӑрҫӑ пулнӑ вӗсемшӗн и аслӑ поколение кайса пӗтсен, пирӗн поколение хамӑр ачасене вӗрентсе ҫитмесен, вара ачасем мӗнпе тӑрса юлаҫҫӗ? Если вӗсем пӗлмесен, ытти ачасем, пирӗн внуксем ним те пӗлми пулаҫҫӗ уже. Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлесси сӑваплӑ тивӗҫ пулнине Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑх керменне пуҫтарӑннисем аван чухлаҫҫӗ. Ҫавӑнпах пулӗ хӑйсен вӑй-хӑвачӗпе пултарулӑхне кунсерен туптама тӑрӑшаҫҫӗ, пур енлӗн аталанма ӑнтӑлаҫҫӗ. Пуҫласа хӳтӗлевпе спорт уйӑхлӑхне пирӗн республикӑра иртнӗ ӗмӗрӗн 50-мӗш ҫулӗсенчех ирттернӗ. Унтанпа вӑл ырӑ йӑлана ҫаврӑннӑ. Ҫак тапхӑрта районсенче те спорт ӑмӑртӑвӗсем, лекцисемпе тӗлпулусем, конкурссемпе презентацисем пулӗҫ. Муркаш районӗнче те мероприятисем пуҫланнӑ. Муркашри шкула районти аслӑ классенче вӗренекенсем пухӑнчӗҫ. Вӗсем пӑшал пуҫтарса салатас енӗпе, пӑшалтан тӗл перес тата турник ҫинче туртӑнас енӗпе пӗр-пӗрин хушшинче тупӑшрӗҫ. Муркаш тата Элӗк районӗсенчи ҫамрӑксемпе ҫар комиссариачӗн ӗҫченӗсем ытти чухне те тачӑ ҫыхӑнура ӗҫлеҫҫӗ. Ҫакӑн пек мероприятисем ҫамрӑк ачасем валли питӗ кирлӗ. Халь пуҫларӑмӑр январь, февраль, март уйӑхӗнче ирттеретпӗр первоначальный постановка граждан на воинский учет тетпӗр. Ҫамрӑк ачасене илетпӗр учета, вӗсем вара пирӗн призывник ятне илеҫҫӗ. Вӗсемпе ӗҫлемелле, вӗсемпе канаш тумалла, вӗсене ҫул тӑртмалла. Кӑҫал Астӑвӑмпа мухтав ҫулталӑкӗ пулнӑ май вӑрҫӑ, ҫар пурнӑҫӗпе паллаштаракан мероприятисем тата та ытларах пулӗҫ. Ҫакӑ яшсемпе хӗрсене тӑван историе ытларах пӗлме май парӗ, тӑван енпе мухтанма хистӗ. Спорт вӑййисемпе туслашни вара ӳсекен ӑрӑва сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнма хистӗ. Спортпа туслӑ яш-кӗрӗм вара усал йӑлапа туслашмасть. Эпӗ ҫак уйӑхра кашни ҫулах хутшӑнатӑп. Ҫак ӑмӑртусем мана малалла салтак кайсан питӗ лайӑх пулӑшаҫҫӗ. Манӑн чи юратнӑ ӑмӑрту вӑл автомат салатса пуҫтармалли. Автомат салатса пуҫтарса эпӗ 25 хушшинче тӑватӑп. Пӗтӗмпе ҫак ӗҫ-пуҫа 60 пине яхӑн ҫамрӑк хутшӑнӗ. Ҫавӑн пекех ача-пӑча сачӗсенче те тӗрлӗ акцисем иртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Ирина Волкова, Андрей Шоклев, Валерий Резюков.